Fakt, że jestem aktorem na co dzień i zajmuję się tym zawodowo, a tutaj nie jest to mój pierwszy projekt, który robię jako dramaturg, ale jeden z pierwszych. Jest to dla mnie bardzo interesujące o tyle, że kiedy jestem aktorem i myślę o tym, co możemy zrobić na scenie, kiedy staram się pomóc jakoś znaleźć rozwiązanie dla danej konkretnej sceny, powiedzmy, to cały czas jednak trudno mi porzucić to myślenie o sobie, o tym, jak ja bym to zrobił. Wszystkie pomysły, które przychodzą mi najpierw do głowy, są raczej takimi pomysłami, które są bardzo związane z moją cielesnością, moim doświadczeniem. I to jest gdzieś największe dla mnie chyba wyzwanie też w tej pracy, ale też w ogóle w innych pracach, kiedy siedzę po drugiej stronie i raczej obserwuję ludzi, a nie sam performuję, że muszę zacząć myśleć o tym, co zrobić, żeby to oni mogli się uruchomić, jak podrzucić im pomysł, który kiedy nie wymagam od nich tego, żeby mnie skopiowali, tylko kiedy po prostu pomagam im wpaść na rozwiązania, które są organiczne i naturalne dla nich. I wydaje mi się, że to też bardzo fajnie działa dla mnie jako właśnie aktora później, kiedy mogę to doświadczenie bycia po drugiej stronie, właśnie bycia człowiekiem, który raczej patrzy niż działa na scenie, przydaje mi się, kiedy potem muszę sam stanąć na scenie i coś wymyślić dla siebie. Taki prosty przykład dekonstrukcji, który często stosujemy w teatrze, to jest wyabstrahowanie jakiejś jednej konkretnej części z bardzo skomplikowanego człowieka czy postaci w filmie Hitchcocka czy z jakiejkolwiek innej rzeczy, którą się zajmujemy, i skupienie się na niej w taki sposób, że to, co powstaje na scenie, nie jest jak gdyby koherentną, pełną postacią, która ma, prawda, jakąś historię, która ma uczucia, której ciało podąża za głosem i głos się zgadza z gestami i tak dalej, tylko raczej, żebyśmy mogli się skupić na jakimś danym aspekcie, który nas interesuje, staramy się go wyłączyć z całej reszty rzeczy, które często robi się w teatrze, nie budować spójnych postaci, nie budować ludzi, w których łatwo nam uwierzyć, którzy wychodzą na scenę i natychmiast budzą naszą sympatię, ponieważ po prostu wydają nam się spójną, psychologicznie prawdopodobną postacią. A zamiast tego zajmować się właśnie na przykład tylko gestem, na przykład co robi Twoje ciało, kiedy jesteś w takiej sytuacji. Tekst może jak gdyby istnieć wtedy obok gestów, obok ruchów, i mamy nadzieję, że wtedy uwaga widza jest też sfokusowana właśnie na tym elemencie, który nie przystaje do człowieka, na przykład, który wygłasza tekst. W innych sytuacjach zajmujemy się na przykład właśnie tylko głosem, tylko tekstem. Staramy się unieruchomić, powiedzmy, ciało aktora czy aktorki i skupić się tylko na tym, na przykład, co mówią, albo nawet nie to, co mówią, a jak mówią, na intonacji, na rytmie mówienia. W jeszcze innym przykładzie na przykład abstrahujemy rytmy chodzenia i skupiamy się tylko i wyłącznie na tym, jak rytmicznie funkcjonują kroki w danych scenach, co na przykład powoduje, że widz odczuwa, nie wiem, właśnie suspens, czy nie wiem, zaniepokojenie, czy ulgę, czy tego typu elementy.